Lalaking nagbisita sinagprobar na magpuslit nin marijuana sa laog kan BJM Pinaga. Arestado kan mga otoridad. Illegal na droga, pigtago kay ni sa iyang sapatos. Uyan report ni Jessica Kalinog. Sa kulungan naman ang bagsakan 20 anyos na lalaking dapat mabisita asin mahatod sa naningamit sa sarong PDL na nakatinir sa BJM Pinaga Male Dormitory. Kan ma-recover digdian kabangang gramo kan pigtutubudang pinaalang na marijuana na nakatago subuot sa irarong kansuelas kan daradara kaining sapatos. Sigun sa manhamiento kan nasambitan ng pasilidad, may aprobadong request para sa paglaog kan sapatos an sa indang PDL na gagamiton subuot para sa pagkawat ng basketball sa laog kan pasilidad. Alagad ko maparte kan sa indang protocols, pigbubusisi asin pigririkisan nindaan gabos na gamit na darakan mga bisita antes ining mailaog sa pasilidad, dalan nga ning masyerto ang seguridad sa lugar. Nung tiningnan ng aming duty searcher yung loob, may upper layer doon, sa ilalim doon nakasiksik yung marijuana na nakabalot sa isang papel. Out of curiosity, kinuha yun ng duty searcher at pinuksan, yun nga nakita may mga dahon siya ng marijuana. Tulos man subuot sindang nag-apod sa NCPO Station 6 para sa asistensya asin sa masararom na investigasyon dapit sa insidente. Yun po, mayroon po kaming na may proper authority to file sa mga marijuana cases talaga is the PNP. Ang BJMP po, yung isa ng BJMP is nagilang testigo, kumbaga sa pangyaring yon. Binisto ang suspetsado na si John Michael Porcalia, residente kan Barangay Igualdad, Naga City, na dati namang nakulong sa BJM Pinaga huli sa kasong theft o panghahabon. Asin taong 2020 kan dagos na ining nakalibre. Depensa ka ini, kabarangay niya ang pamilya kan PDL, asin napakisuyuan sa nasubuot siya kan agom ka ini, na darahon ang mga gamit asin kakanon sa pasilidad. May po kayo masusugo na madara pong kakanon duman, kaya ako lalang po, ako lalang dapo kaya may motor. Tatawan na lang dapo ko sang gatos. Tapos yun na po, today ka man po inakalang ugang laog itong sapatos na arog katuyo. Labi man subuot ang sa iyang pagbasol sa pagtugot na magpasiring sa BJMP kan aldaw na ito, asin pigtawan doon ka ini na dawa balik-balik na siya sa kulungan, dahil subuot siya no rin man na imbwelto sa illegal na droga. Hindi ko po aram ang gigibong ko. Yaw na ko digdiyo, bago ko man po kasalan. Mahatod malang po ako. Sa presente nasa kustodiyan na kan NCPO Station 6 ang nasambitan ng persona para sa maninigong disposisyon. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.